Limousin, Cemental, Glas Brydeinig, mae'r Angus mlaen y tarw mawr. Y fiwch Cemental. Pwy arall sy'n dod allan mewn? Raba. Short Horn wedi dod allan? Short Horn, mae honno'n un dda. Do, ni di ffansi honno fe, felly nhw wedi'i meddwl am honno fe. Aros ti'n bach na, mae tarw lim allan. Wedi tynnu 9 allan, dwi'n meddwl. Yndi. Mae'n mor agos o'na i ti, ne? Ond dwi'n mynd dweud mae'r tarw Charles fi gynta, bod e allan gyntaf fyna, ond cofio mae fe'n edrych y dda yn y res na dwi'n. Neith e, wedi mynd i dynnu eto, chi'n meddwl lawr neu na? Ne, fe ddim yn siŵr pwy res i dynnu. Ond mae'r gwartheg mae wedi bod lot o'n wedi bod allan yn y sioe trwy'r ha, so mae'n gallu arddangos. Maen nhw'n gwybod sut maen nhw wedi hen arfer sefyll ar ei gorau. Dyna fe alw i nawr yn edrych yn fanwl ac yn pendroni. Mae yna rhywbeth rhyfedd mewn crefft. Mae'n weld yn mwynhau da. Efo ani fel, dim ai o. Ti'n bod, dyma i fi de, dyma i fywyd de, ynddo fe, ti'n bod? A mae gael y cyfle, ac fel nhw'n dweud, y fraint i beirniadu y fath soc. Mae'n chwarae teg, mae Alwyn yn heiddio. Swn i'n meddwl bod e'n mynd i wneud i benderfyniad, dwi'n mynd i dynnu blywyn byr eto na di. Dwi'n meddwl bod eich bryd eich hun chydig gan anfantes ar y cyfan, achos ydych chi'n ofon chydig bach bod chi'n tynnu at eich taip. Swn i'n meddwl, mae'n hithau Charles e dda, ond dyn ni'n gyfarwydd â gweld clamp o Charles e, dyn ni. Ond mae'n hithau dda, pa gaf i rong, ynddi. Mae'n awarthau da i blaid, fiwch Byrgor na wario teg. Mae tu ôl y Byrgor yn y Short Horn, mae'r Saler ar y pen wedyn yn glamp o darw. Dyna fe'n cerdded o'i gwmpas e, mae'n edrych ar y res unwaith eto. Be mae e am wneud nesaf? Mae e'n pwyso am mesur, mae e'n Wel, os rhaid cael i feddwl. Yn creu hanes y fydd. Dyna fe'n edrych nôl eto ar y Saler, cerdded ar hyd y llinell. Gen i wedi gweud lot oes, ond dyw hwnnw ddim heb i feie, falle, ond mae'r tarw Aberdeen yn darw da, fi gwch. Mae'n gryfder dda, does gwybod, mae o'r bryd, chi'n gwybod, chi'n deall fel bryd o wartheg llai chydig, ond mae o'n gawr o darw, ynddi? Yn edrych, herif hwnna. Diolch yn aros yn sonydd yn anffodus. Mae e'n siarad efo'r steward fynd, dwi'n meddwl wedi gwneud penderfyniad. Yndyn, mae hi'n... A fe sioes am meicroffon gyntaf i wei gair. Mae e wedi gwneud penderfyniad, do. O, mae'r adensiwn yma bobl ynghylch y gwartheg. Mae yna filodd o bobl o gwmpas yn blant ifanc, yn oedolion, a pawb yma yn gwerthfawrogi ac yn mwynhau'r olygfa sydd o'n blaenau ni. Llinell fer eto. Charolais, Limar Cemental, dyna'r 4, dwi'n meddwl, efe? Ie? Wel, o'n i'n meddwl fydde'r Limar Cemental allan ydy. O'n i'n meddwl falle fydde'r Charolais, ond wedi teg mae'n hyther gywir iawn. Mae'r hyther ddyn anffodus, Richard, ar ôl. Ie, diolch mi, dyna fo'r bet wedi mynd. Bet di ar ben. Ydy, ond o'n i'n meddwl bod rhaid i un o'n i cefnogi'r gwartheg duon, ac o'n i wedi gobeithio bod y dau yn neud, ond oedd ofyn i fi heddiw. Mae yn bendant yn feirniad sydd wedi tynnu y teip o anifel mae fel licio. Mae wedi gwneud hynny. Mae'r teip o anifel mae fe'n anelu amdano. Wedi aros yn driw i'r hyn mae wedi ffrwtio dros y blynyddoedd. Gyno ti'n hawl gwrthod hynny neb yn agos, ac wedyn, gewn ni weld, mae yna 4 allan. Oes, sy'n ni'n meddwl bod rhwng fy hun yn beirniadu fan yma, bod rhwng y tarw Limousin a tarw Henffordd. Ie. Dwi am gytuno fod i Richard, y lim a'r Henffordd yn y marn i yw'r... Mae'r fiwch ofna dweud Simon Tol ynddi. Mae'n fiwch gref ac yn magu llwr, wrth gwrs fel ni wedi crybwyll eisoes y fiwch Cemental ac yn edrych cystal. Mae'n dirnged i'r pobl sydd yn ei magu ac yn ei bridio hi. Ond wrth gwrs, mae'n digon hawdd i ni beirniadu nhw o fama, pan mae'r pwysau yno chi ac yn edrych ar y gynulleidfa gyn edrych yn chi, mae'n lot o'n oddach chi Alwyn fyna. Ond mae rhai fi wei, mae wedi pigo 4. Da. Yr unig un sy'n gen i unwaith eto, a dwi'n meddwl llai na gyda yn heffer dda, y Charlie. Mae yna 4 da allan, bod yna griw o'r ei da tu ôl. Mae'r hen al wedi gwneud gwaith eitha camol a dwi. Wan di'r crafu pen. Mae'r tarw ma ddim yn sefyll yn ddeuddi.
hwnna'n drenu nawr bod y Taro Henffordd na ddim yn gallu setlo. A mae siŵr bod e'n rwystredig fel rhywun sydd yn dangos y Taro nawr, bod e'n symud o hyd, ond mae mor boeth, falle bod hwnny'n chwarae ran hefyd. A mae Taro mor cywir ni. Yndi, ti'n bod pryd ar i'r Henffordd ennill yn fama ddwytha? Ia'r colwr blynyddoedd. Mae yna flynyddoedd mawr y Charles ar Lim sydd wedi bod ar y brig wrth gwrs am yr 8 mlynedd diwetha. Felly mae dros 10 mlynedd yn ôl. Yndi, ond y peth, chi bod ddim bwys pa liw di'r anifel, os di o'n anifel da? Mae o'n anifel da, a dyna'r di'r... Mae'n cyrra'n ôl, diolch wedi sefyll ar Henffordd. Mae'n licio'r fiwch, licio sy'n fiwch fawr mae gynnu. Daflodd e lygad nôl. A mae'n magu tro, mae'n gweithio yn dydi? Ydy. Mae wedi tafu llygad nôl fyna at Henffordd, cyn dod draw at y semental. Mae'r Taro Lim yn y canol fan hyn nawr, dyma fe yn dod fewn i'n shot ni, mae hwnna'n glamp o Taro da. Mae'n berffaith mewn ffordd. Dwi'n edrych ar pen. Dwi'n edrych ar pen Alwyn. Mae wedi gwneud y penderfyniad, edrych yn debyg i fi. Mae am afel, dwi'n meddwl, llymyd o ddŵr, a wedyn mae am afel yn y meicroffon, a dewch i ni glywed sylwadau y beirniad ym Mhencampwriaeth y Gwartheg Beef, Alwyn Rhys. Before we finally select the overall champion, give a very warm welcome, rwch croeso cynnes i'r sgwylwch dda i Alwyn. Diolch yn fawr, Selwyn. Gai yn y lle cyntaf ddiolch am y fraint a'r anrhydedd o gael berniadu yma yn y sioe arbennig yma efo gwartheg arbennig ac ar flwyddyn arbennig iawn, sef blwyddyn 9 Sir Feirionnydd. Can I thank the Society for the honour and great pleasure of judging this very special interbreed class at this very special show of ours, and in a very special year, sef in the feature county of Meirionnydd. Diolch yn iawn am yr anrhydedd. And indeed, the quality of cattle forward are outstanding, and they are indeed a true reflection of the outstanding agricultural industry we have here in Wales and the UK. And it's a great attribute to the exhibitors for turning out these cattle, and we very much appreciate it. And as I said, it's an outstanding agricultural we have, and just let's hope that the political agenda and arena will give the agricultural industry a little bit of support and a little bit in the forthcoming years, as we in the next 2 years, because at the end of the day, politicians come, politicians go, but the agriculture is here definitely to stay. Diolch fawr. My choice of last 4 is quite an equal choice, and therefore, with no further ado, I'll tap out my champion and reserve champion. And diolch yn fawr iawn am yr anrhydedd o gael bod ar gau y sioe frenhinol yn Sir Feirionnydd. Diolch yn fawr iawn. Diolch Alwyn, thank you very much. It's going to be a win for England. Wel, dau, Alwyn wedi siarad yn ardderchog fyna. Does gyda lais da, dwe. Mae e'n mynd i dapio allan fel ydym going to tap out the animal. A pwy fydd hi? Dau, pen ar y bloc, pwy sy'n mynd hi? Wel, Stiga i dar Taro Henffordd. Na'n nefys, y cet o Taro. Mae o'n Taro arbennig. Ta be wneud Alwyn, bydda ni'n cytunog edrych, oherwydd mae gwartheg anfarwol o'i blaen o. Richard, pwy sy'n mynd hi? Yr Henffordd. Ie, swn i'n meddwl. Dwi'n meddwl bod chi'n iawn, boys. Dwi'n meddwl bod chi'n iawn. Mae'n edrych am anol. Dim wedi gofio. O, mae e'n whare da ni. Mae e'n whare da ni nawr. Hist. Oh! Wow, Clywar gynulleid yma. Wel. Taro Henffordd. Un o wartheg brydiedd o'i. Am stori. O, paid a siarad. O, bachan. Boys. Wy mor fawr. TD ag LD Livesley. Swydd Caerlir. Taro yn yllod Bencampwriaeth unigol y Gwartheg Beef yn sioe fawr o'r Alban rhywbeth efnos yn ôl. Wel. Semental mewn yn ail, wrth gwrs. Semental na ti o'n i'n meddwl, mae'n uwch fawr ydy. Semental wedi mynd ar gil wobr. A fel wyt o'n i eisoes, Alwyn wedi aros yn driw i'r hyn mae wedi fagu a wedi hoffi dros y blynyddoedd. Taro cryf, pwerus, Semental yn anfer
Bertho Fuwch. Ond dau, wedwch chi ddoi wrthau. Pnawn ddoi, anghofiau byth o'ch chi gweud, Ifan wedi gweld Taro heddi, wy'n credu mai hwn, bydd e'n agos i'r top. Mae fi'n sefyll mas yma, ar ryw o beth. A mae hiraeth yna i'n codi, feddwl am yr Henrings, y gwartheg stor, mae Trallwm, Tre Caron. Pan o'n nhw'n llawn o wartheg di, pen dwi'n allan o'r hen Fuwch Frisian o dro. Do ddim eisiau mynd i'r cop i moyn blawd yna gyda pas gyn yn nhw. Ond ydych chi'n cael, pan gyda chi safon o deirw fel y Taro Henffordd yna, mae hwnna'n eitha unigryw, dydi o'n chi gwybod os gyda chi fryd o wartheg hwnna, mae nhw'n fendigedig. A wi eisiau gofyn cwestiwn i chi nawr. Bryd yr Henffordd ddim wedi ennill ers blynyddoedd lawer, ers dros 10 blynedd. Be fydd hyn yn gwneud i'r bryd nawr o ennill pencampwriaeth yn y sioe fawr? Bydd e'n siŵr o roi hwb mawr i nhw fel bryd? Ar mae'r achaf na, maen nhw gyd yn trio hybu yr Hereffords ac oherwydd y blas da sydd yn nhw. So mae efo hynny yn gefndir i'r fuddugoliaeth, mae e'n mynd i fod hwb mawr yndi. A mae yna fonus hefyd wrth gwrs yn y lladdau ar gyfer carcas yr Henffordd a'r Bridget Cynenid. Ond na, y Taro Henffordd, boes, dyna fe yn llawn heiddi prif bencampwriaeth y gwartheg bu. Clamp o Daro. A dwi'n hapus. Dau, diolch am goldwr yma i weld y fath o lygfa. Richard, diolch i tithau hefyd am dy gwmni. Mi ai fewn nawr i gael gair gyda'r perchenog. A dyma ni, am fraint cael dod mewn hyn. Maen nhw'n clymu'r baneri o'i amgylch e. Ac dyna ni, nhw wrthi yn paratoi ar gyfer y lluniau. Mae yna wledd o bobl yma yn mynd i gael lluniau. Y fan bethau. Congratulations, sir. What's your name? Will. Many congratulations. How does it feel to win here at the Royal Welsh? It's a tremendous feeling. We won the other week at the Highland, and I thought that was the pinnacle, but this may just have topped it. You must have known you had something special when you arrived here. Yeah, we've known he's special for a long time, but maybe not quite how special he is. Well, many congratulations. Such an honour and an outstanding beast. Many congratulations. Llongwerchiadau mor iawn. Diolch yn fawr.